Halo, apa kabar semua? Senang sekali saya Rini Ainingtyas dapat menjumpai Anda kembali dalam program kesayangan kita, Dokterku, disiarkan langsung dari studio El Sinta TV, 94,8 FM Fit Radio Bandung, dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Seperti biasa, selama 1 jam ke depan, kami akan menyajikan informasi seputar kesehatan Anda. Dan tema kita hari ini yaitu mengenai batuk berdahak pada anak. Bagi Anda yang ingin tanya langsung, silakan di 021 2520 666 atau mention pertanyaan Anda via Twitter di @elsinta.tv. Anda juga bisa mendownload aplikasi El Sinta Mobile di Play Store milik Anda tentunya. Dan hari ini kita kehadiran dengan Dr. Johannes Ridwan SPA. Beliau adalah dokter spesialis anak dari Bethesda Hospitals. Kita sapa dulu Dr. Johannes yang sudah hadir di samping saya tentunya. Halo Dr. Johannes, apa kabar? Selamat pagi, Bu. Kabarnya? Baik. Baik, good. Dokter, hari ini kan mau membahas seputar batuk berdahak pada anak, gitu ya. Kalau batuk itu kan sesuatu yang sebetulnya ini kan reaksi alamiah, artinya natural lah ya, biasa gitu ya, terjadi baik pada orang dewasa ataupun pada anak-anak nih tema kita kali ini, karena dokter spesialis anak. Nah, kalau batuk berdahak, apakah memang sesuatu yang tidak perlu terlalu dikhawatirkan, atau justru sebaliknya ini tanda dari suatu penyakit yang bisa dibilang bisa juga serius gitu, yang perlu diobati dengan cepat? Kira-kira seperti apa sih dok pengertian batuk berdahak pada anak? Silakan. Jadi kalau batuk berdahak pada anak, biasanya batuk yang disertai kedengarannya ada lendir di dalam saluran pernapasan. Kalau batuk hanya beberapa batuk ada yang seperti tersedak, beberapa batuk disebabkan oleh yang terburu-buru, akhirnya dia bisa batuk juga. Pada saat batuk yang berdahak, biasanya itu anak tersebut biasanya ada pilek. Oke, jadi batuk tuh bisa juga tanda-tanda ini sebenarnya terinfeksi apa ya tadi, virus, ya, virus, kuman, bakteri, atau ya artinya macam-macam ya dok ya. Orang menganggapnya sebagai orang tua, ini mungkin kalau batuk berdahak kaitannya sesuatu yang ya batuk pilek biasa gitu ya dok ya. Tapi mungkin nggak sih batuk berdahak juga tanda dari penyakit serius juga, artinya bukan batuk pilek yang biasa terjadi pada anak-anak gitu dokter? Pada batuk yang tanpa demam, biasanya itu batuk alergi. Kalau batuk dengan demam, biasanya batuk mungkin bisa karena virus, bisa karena bakteri. Ya. Awal dari common cold atau flu biasa itu biasanya dia demam, kemudian batuk pilek, itu flu. Kalau batuk pilek terus diakhiri dengan demam, itu mungkin ada peradangan di saluran pernapasan. Oh, jadi kalau batuk itu sendiri juga mungkin bisa dibilang ada jenis-jenisnya ya dok ya? Atau ada gejala penyerta atau gejala tambah lainnya yang bisa menandakan, oh ini kira-kira arahnya kemana nih gitu ya? Soalnya tadi dokter bilang selain batuk bisa juga nih dilihat apakah anaknya ini demam atau enggak. Atau mungkin tadi selain dahak mungkin pengertiannya batuk kering misalnya ya dok ya, macam-macam ya dok ya, atau mungkin anaknya ada perubahan-perubahan yang mencolok nggak sih gitu, apa mungkin salah satunya perubahan selera makan, atau mungkin penurunan berat badan dalam jangka waktu yang panjang, atau sebenarnya ini sesuatu yang akut aja sih dok, artinya nggak sampai kronik juga, atau bisa juga nih dibedakan? Pada saat batuk yang awal-awal batuk, kalau misalnya dia tanpa demam, berarti itu batuk alergi. Ya. Batuk alergi biasanya batuk kering biasa. Terus kemudian bertambah hari, kemudian dia ada sedikit berdahak. Kalau tidak diobatin mungkin tambah berdahak. Biasanya disertai dengan pilek. Tapi kalau batuk langsung dengan berdahak banyak dan disertai bunyi mengi, nah itu mungkin ada faktor alergi, mungkin asma dalam keluarga. Jadi tadi ada batuk kering tuh bisa juga karena alergi, dan atau juga batuk berdahak bisa juga arahnya ke asma tadi ya, karena ada ciri-ciri mengi. Tidak hanya di malam hari kali ya dok ya, mungkin biasanya menginya itu bagaimana? Awalnya mungkin pada waktu setelah mau tidur gitu ya. Terus kemudian
sampai pagi hari. Keluhan spesifiknya seperti itu gitu ya Iya. dok ya. Jadi kalau dilihat dari faktor penyebab atau faktor resikonya dok, kalau batuk berdahak tadi memang faktornya apa? Karena memang mungkin pola aktivitas anaknya nih, katakanlah yang mungkin terlalu kelelahan atau pola makannya nih yang kurang seimbang gitu ya, sehingga daya tahan tubuh anak jadi ngedrop nih dok, dan sering kali terjadi batuk berdahak tadi. Jadi sebenarnya batuk itu kan reaksi mengeluarkan zat asing gitu ya dok ya. Pengertiannya bagaimana nih? Sebetulnya batuk itu adalah respon dari tubuh kita untuk mengeluarkan sesuatu yang tidak selayaknya lewat. Misalnya ini di tenggorokan ya. Tenggorokan biasanya lewatnya udara. Dia ada lendir yang dari hidung lewat netes di tenggorokan. Akhirnya rasa tidak enak. Makanya itu kita mendem atau gitu kan, supaya lendir itu hilang. Nah, awalnya demikian mungkin ya. Pada orang dewasa demikian ya. Tapi kalau pada anak-anak, dia kalau lendirnya terus-terusan netes ke belakang tenggorok, sehingga menutup saluran pernapasan, akhirnya dia batukkan supaya dia bisa napas, bisa lega. Okay. Kalau hanya sedikit, mungkin batuknya berdahak tapi sedikit. Tapi kalau banyak ingusnya dari hidung, jadi mungkin dengarnya berdahaknya banyak. Dan kalau bayi-bayi atau mungkin anak di bawah 3 tahun yang tidak bisa ngeluarin dahak langsung, dia bisa mengeluarkan dahak dengan tekanan dari perut. Jadi dengan tekanan dari perut, dia muntahkan semuanya, beserta isi makanan, dan lendir juga yang ada nyangkut di tenggorokannya. Oh, jadi begitu ya kira-kira. Ini secara umum aja sih perbedaan batuk berdahak pada orang dewasa dan batuk berdahak pada anak ya. Kalau orang dewasa tadi dia sudah mengerti ya, memahami ketika ada terlalu banyak dahak di dalam, dia berusaha gitu tadi ya. Artinya itu ya itu normal sih. Tapi kalau anak-anak, apalagi yang tadi di bawah usia 3 tahun, kan belum mengerti gitu ya dok ya. Apalagi anak bayi gitu ya dok ya, belum bisa mengerti bagaimana mengeluarkan si dahaknya itu sendiri. Jadi tahu-tahu bisa jadi explode begitu ya dok ya, muntah tadi beserta isi makanannya, lendirnya itu sendiri begitu ya dok ya. Jadi kalau misalnya tidak ditangani dengan baik, resikonya itu dari batuk berdahak tuh bagaimana dok selain explode tadi? Karena dia batuk-batuk terus, otomatis intake masukan makanan, minuman kan berkurang. Dia susah makan atau susah minum, akhirnya mungkin kekurangan cairan, dehidrasi, mungkin juga bisa demam. Demam lanjutan gitu ya, nggak kelar-kelar dong ya istilahnya begitu. Tapi berdasarkan kelompok begitu ya dok ya, kalau anak-anak kan kita kenal nih ada usia misalnya di bawah 1 tahun, atau tadi 3 tahun ke bawah, atau mungkin 5 tahun ke bawah, atau anak-anak yang sudah sekolah gitu ya. Itu kan pasti perlu dibedakan dok, dari penyebabnya sendiri batuk berdahaknya, apakah memang tadi ya secara garis besar ya karena batuk pilek biasa, atau bisa dikelompokkan nggak? Bayi misalnya karena faktor turunan kayak lebih banyak atau bagaimana? Pada anak-anak di bawah 6 bulan itu biasanya karena mungkin faktor alergi lebih banyak. Dan kalau atau mungkin bisa juga ketular dari anak yang lebih besar, misalnya kakaknya itu suka satu rumah dekat, ya. Mungkin penyebaran dari virus dari kakaknya bisa ke bayi tertular gitu ya. Tapi kalau sudah setahun ke atas dia bisa jalan, dan biasanya anak tersebut dia misalnya ada faktor risiko alergi dari keluarga, dia suka pada waktu habis mandi misalnya di tempat tidur dia suka jumping on the bed, karena dengan maraknya informasi dari YouTube dan segalanya, sehingga dia lihat Five Little Monkey Jumping on the Bed, ya kan? Dia ikut-ikut, dia lompat di kasur tersebut, akhirnya ikutan setelah lompat di kasur, lompat, dia ikut jatuh di tempat tidur. Nah, kasur atau bed
yang tidak pernah divakum, dia debunya naik semua, akhirnya debu itu masuk dalam saluran pernapasan. Ini kalau anaknya alergi nih? Anaknya alergi. Kalau nggak alergi nggak apa-apa dong? Kebanyakan alergi. Kebanyakan alergi. Dan awal hari pertama mungkin batuk kering, hari kedua batuk sedikit berdahak, ketiga batuk berdahak dan mungkin lebih banyak dan muntah. Ya. Kalau batuk 1-2 kali mungkin orang tuanya oke, fine. Kalau lebih dari 5, orang tuanya merasa risih. Ini dalam setahun apa dalam bulanan atau dalam apa nih? Dalam harian. Dalam satu harian. Hari, ya. Oh. Jadi itu ya makin ya khawatir sih sebenarnya, risih, itu. khawatir juga gitu. Ini kenapa aku batuk-batuk terus gitu, harus dicari tahu penyebabnya begitu ya. Baiklah dokter, kita jeda dulu sebentar, nanti dilanjutkan kembali ya lebih detailnya lagi seperti apa. Baiklah pemirsa, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami. Kami akan kembali sesaat lagi. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di program Dokterku, disiarkan langsung dari studio El Sinta TV 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Masih membahas mengenai batuk berdahak pada anak bersama dengan Dr. Johannes Ridwan SPA. Beliau adalah dokter spesialis anak dari Bethesda Hospitals. Dan Dr. Johannes melanjutkan kembali ya pembahasannya. Jadi dari berdasarkan penyebab, itu kan tadi beragam, berdasarkan usia juga itu akan ada pengaruhnya juga gitu ya dok ya. Tapi gini deh, kita balik lagi bahas seputar menarik soalnya tadi yang alergi. Bahkan bayi usia 6 bulan ke bawah pun gitu, yang artinya masih hanya konsumsi apa sih biasanya ASI ibunya, ASI eksklusif, itu juga bisa alergi. Ternyata alergi itu bukan hanya dari makanan aja, tapi bisa juga tadi debu, tadi yang anak kecil yang loncat-loncatan di atas kasur itu juga bisa kena tungau atau debu dari lingkungannya begitu ya. Jadi sebenarnya alergen itu sendiri sumbernya itu apa aja sih dok yang bisa menyebabkan seorang anak jadi batuk berdahak atau bayi jadi batuk berdahak? Alergen itu bisa dari debu, bisa dari makanan ya. Makanan biasanya dari MSG, yang mengandung MSG atau mengandung gula buatan ya. Okay. Itu bisa mengiritasi saluran pernapasan, akhirnya jadi batuk. Okay. Dan kalau biasanya kalau yang bayi itu ya dari lingkungan atau mungkin dia ada faktor alergi dari keluarganya, dia sudah rasanya ada pilek-pilek sedikit, nah itu suara grog-grog itu akan hilang pada waktu 6 bulan ke atas. Oh, ini maksudnya mendengkur gitu dok? Enggak, rasanya ada grog-grog bagaimana? Krek-krek kayak ada pilek gitu, tapi dia akan hilang pada setelah 6 bulan. Oke, jadi ini alergi ini kan bersifat diturunkan gitu ya dok ya? Atau didapat saat dia nanti usianya bertambah juga bisa juga dong dok? Tetap, jadi alergi terhadap debu itu akan menetap, alergi terhadap makanan makin lama akan berkurang. Selain debu, terus juga tadi makanan, berarti apalagi ya? Cuaca juga ya dok ya? Dan juga binatang juga ya dok ya? Ya, pets gitu juga. Alergi terhadap anjing, kucing, bulu anjing. Bulunya ya, bukan binatangnya. Bulunya itu jadi bisa memicu si anak ini jadi batuk berdahak. Atau mungkin ada gejala penyerta lainnya juga begitu ya dok ya. Baik, nah kalau yang sudah usianya agak tinggi sedikit gitu ya, bertambah sedikit, tadi bisa karena infeksi virus atau influenza begitu ya dok ya. Atau mungkin ada penyakit-penyakit serius lainnya nggak sih dok? Karena kan kita juga sering dengar juga ada TB pada anak. Atau mungkin memang imunitas si anaknya ini juga akan sangat berpengaruh. Jadi faktor internal dan eksternalnya juga seperti apa ini? Pada anak yang lebih besar, biasanya kalau di keluarga ada riwayat alergi, berarti dia ada kemungkinan juga alergi. Jadi jangan diberikan makanan-makanan yang bisa merangsang batuk. Contohnya apa? Contohnya misalnya makanan yang mengandung pemanis ya. Makanan mengandung MSG tadi itu ya, bisa merangsang
Atau mungkin suhunya terlalu dingin, makan yang terlalu dingin atau terlalu panas, itu juga bisa nggak memicu suatu waktu dia jadi batuk berdahak begitu? Nah, biasanya tidak. Jadi kalau terlalu dingin atau terlalu panas ya tidak. Tapi kalau makanan yang mengandung pengawet itu biasanya akan bisa memicu Dok, batuk. kalau berdasarkan timingnya nih, tadi kan dokter bilang batuk berdahak itu kan ada nggak sih ukuran pastinya kalau ini batuk berdahaknya masih tergolong normal nih, dalam artian misalnya tadi hitungan dalam setahun mungkin cuma 3 kali 4 kali mengalami batuk berdahak, artinya hilang timbul gitu ya, itu sesuatu yang masih terbilang normal lah. Tapi kalau yang tadi sudah terlalu sering, seharian sering batuk berdahak, kemudian besok terulang lagi. Nah itu kan harus dicari tahu penyebab pastinya ya dok ya. Jadi sebenarnya kalau berdasarkan timing itu, yang misal kronik atau akut tadi, itu bisa menandakan ini penyakit yang serius atau enggak? Biasanya kalau batuk terus-terusan, akhirnya kita harus mencari penyebabnya. Dan kalau di keluarga memang ada riwayat alergi, ya dibawa ke rumah sakit untuk dicek alerginya. Dites alerginya Ya, gitu pada tes anak alergi. ya. Ini yang prick test itu atau Ya, mungkin prick test. bagaimana untuk bayi? Prick test. Oh begitu ya. Itu mekanismenya seperti apa sih dok? Kan kita juga mungkin pengen tahu lebih dalam. Mungkin di jarinya, di tangan ditempelin ditaruh Di lengannya. alergen ya. Terus kemudian dilukain sedikit itu. Tapi tidak berdarah ya, hanya di bawah. Artinya ditempel biasa Enggak, untuk dilihat. digores sedikit. Oh, untuk dilihat ini anak Ada reaksinya, respon, ya. responnya seperti apa gitu ya. Berarti kalau sudah seperti itu, tapi sudah dipertimbangkan resikonya kan dok, artinya jangan sampai nanti ketika dilakukan prick test malah anaknya mungkin jadi reaksinya terlalu parah tidak, atau kan sedikit aja gitu ya. Jadi selain mungkin tes alergennya tadi dengan prick test, dicari tahu kira-kira pemeriksaan apa lagi sih untuk memastikan ini jangan-jangan nih anak bukan karena alergi juga nih, tapi kemungkinan yang lain gitu. Atau biasanya tes alergi itu sendiri saja? Biasanya kita lakukan tes alergi kalau dia batuk yang lama sekali, mungkin kalau dia udah lewat umur 3 tahun mungkin kemungkinan ada sinusitis. Nah, kita perlu 3 tahun ke atas fotoronsen, juga ya. udah bisa mulai sinusitis gitu ya. Ini juga yang faktor alergi yang diturunkan juga tadi ya dok ya. Dan kebiasaan si anak tersebut suka sedot-sedot ingus ya sih. Gitu. Jadi rasanya ada yang mengganjal di hidung, akhirnya disedot supaya maksudnya untuk dikeluarkan mungkin ya. Tapi dia akan masuk di dalam rongga sinus. Oh, terus jadi nanti efeknya jadi sinusitis dan juga tadi batuk berdahaknya itu sendiri juga nggak? Artinya lendirnya jadi jatuh ke bawah gitu. Kan ada saluran yang nyambung gitu misalnya. Pada saat jatuh yang ke belakang itu biasanya pada keadaan tidur. Kalau berdiri biasanya jarang ya. Kecuali dia banyak sekali ingus di dalam. Jadi pada saat tidur tuh biasanya keluhannya mulai terlalu berasa gitu ya. Dan biasanya anak-anak tersebut pagi sampai sore nggak ada batuk. Pada saat sore sampai pagi dia sering batuk. Faktor padahal dia lagi istirahat ya, artinya nggak ada aktivitas yang membuat dia jadi bekerja berat gitu ya, tapi justru keluhannya malah jadi makin menjadi gitu ya dok ya, karena memang lagi nggak ngapa-ngapain juga gitu kan. Nah berarti kan pemeriksaannya dicari tahu tadi dengan alergi, dengan prick test, dan juga ini ada sinus atau enggak. Ini untuk 3 tahun ke atas ya dok ya, kalau 3 tahun ke bawah enggak kalau dong? Lama sekali batuknya mungkin dengan sinus atau dengan fotoronsen. Fotoronsen dada. Ya. Ini untuk membedakan ya dok ya, ISPA-nya itu, infeksi saluran pernafasannya itu apakah cukup hanya di atas saja atau mungkin sudah sampai di bawah. sampai ke bawah gitu ya. Jadi kalau ini menarik dong dok, dari influenza biasa dengar-dengar juga bisa jadi sinusitis juga ya kalau misalnya tidak ditangani dengan baik, atau jadi yang infeksi saluran pernafasan bawah gitu ya. Mungkin jadi penyakit yang lebih serius atau mungkin bagaimana? pada waktu awalnya mungkin influenza biasa, terus kemudian tidak diobati, akhirnya dia sedot-sedot ingusnya itu, akhirnya beberapa masuk dalam sinusitis, atau mungkin anak tersebut dengan muntah, sebagian keluar, sebagian masuk pada paru-paru. Oke, kalau gejala penyerta lainnya juga dok, tadi selain mungkin berkurangnya selera makan, atau mungkin ada gangguan gangguan pencernaan atau enggak, atau mungkin ada yang spesifik lainnya juga nggak sih dok, supaya kita jadi jauh lebih aware juga nih ketika ada perubahan-perubahan yang terjadi? Atau
pasien tersebut misalnya gangguan motorik, misalnya dia susah menelan, ya. Pada pasien-pasien dengan cerebral palsy atau lumpuh otak, dia penyakit yang lebih spesifik ya, lagi dong ya. Keadaan-keadaan tersebut, makanya lebih hati-hati dalam memberikan makanan. Ya, makanan cair lebih mudah tersedak daripada makanan yang lebih padat. Oke, berarti kalau bicara penanganan sebelum dibawa ke rumah sakit tentunya untuk menegakkan diagnosisnya, ini penyebabnya apa kira-kira? Apa yang bisa dilakukan sementara dulu ya di rumah gitu ya oleh orang tua atau caregiver supaya si anak ini merasa nyaman, karena batuk bedak itu kan betul-betul membuat risih ya, apalagi si anak yang mengalami langsung tapi belum bisa mengeluhkan gitu dok ya. Apa yang bisa dilakukan? Pada anak-anak dengan batuk berdahak yang banyak, mungkin ditambah minum air hangat supaya agak lebih lega. Itu secara alami seperti itu ya. Jadi banyakin minum aja supaya nggak dehidrasi juga ya dok ya. Karena tadi resiko dehidrasinya itu tapi kalau sangat tinggi. Batuknya sering, ya kasih minumnya harus hati-hati. Karena supaya nanti tidak bisa tersedak. keselak gitu ya, Iya. istilahnya tersedak begitu ya. Baiklah dokter, kita masuk ke pertanyaan sosial media dulu. Nanti dilanjutkan kembali mengenai penanganan di rumah sebelum ke rumah sakit atau dibawa ke spesialis anak ya. Ini pertanyaan pertama. Oh ya, bagi teman-teman yang ingin bertanya juga via email, bisa juga di email kami ke drkualsinta@yahoo.co.id. Jangan lupa format lengkapnya, nama, usia, tempat tinggal, dan juga pertanyaan detailnya seperti apa ya. Baiklah, ini pertanyaan pertama dari sosial media dari Ibu Niwayan, Jakarta. Dokter, apakah TB pada bayi tidak disertai gejala batuk-batuk seperti pada orang dewasa ya? Soalnya adik sepupu saya, bayi perempuan, usianya belum genap 1 tahun dan anaknya susah sekali makan. Setelah diperiksa dan di ronsen dadanya atau parunya, katanya memang ada flek atau infeksi TB. Obatnya yang harus diminum setiap hari selama 6 bulan atau 1 tahun kalau nggak mempan. Nah, kalau TB anak, apakah bisa menular ke orang dewasa juga kah? Terima kasih. Jadi pertanyaannya ada 2 poin di sini. Pertanyaan pertama sih lebih ke gejala, membedakan gejala TB pada anak dan orang dewasa ya. Karena ini mungkin tidak ada batuk-batuk, tapi ternyata divonis ada TB paru, begitu ya dok ya. Seperti apa itu? Pada anak-anak, biasanya gejala TB itu adalah disertai dengan batuk juga, dan panas pada siang sampai malam, sore hari. Terus yang pasti ada faktor pencetus atau faktor penular, misalnya ada di sekitar rumah ada yang TBC yang dewasa. Oke, mungkin tidak ketahuan bisa juga ya. Ya, anak-anak ke anak-anak tidak bisa menular, anak-anak ke dewasa tidak bisa menular. Oh, unik ya. Jadi pada saat ada penularan, yang dari dewasa harus ke anak-anak. Jadi biasanya penularan kuman TB itu dari orang dewasa ke anak-anak ya dok ya. Bukan, kalau ini kan anak-anak ke orang dewasa itu kayaknya enggak ya dok ya. Enggak. Jarang anak-anak ke anak-anak juga enggak ya dok ya. Berarti bisa dibilang anak ini korban begitu ya dok ya, dari mungkin aja gitu tertularnya, kita nggak tahu dok. Di lingkungan rumah atau mungkin lagi jalan-jalan, kan itu kan bisa di mana aja tertular ya. Maka itu harus pertama harus screening di dalam rumah itu tersebut. Screening memang ada enggak. Cari tahu ya, jangan-jangan ada anggota keluarganya yang memang udah duluan TB paru gitu ya dok ya. Terus kemudian screening yang lengkap untuk TBC. Dengan mantuk tes, dengan X-ray, ya, ronsen. Dengan mungkin ditambah dengan tes-tes yang lain. Oh gitu ya, karena tadi tapi biasanya memang disertai batuk juga ya dok ya. Kalau ini kan tadi nggak ada batuknya, tapi tahu-tahu dibilang ada flek gitu istilahnya, atau infeksi TB gitu, dan bikin mungkin berat badannya ini turun atau tadi susah makan. Jadi memang jadi indikator juga ya dok ya, ketika seorang anak atau bayi berat badannya ini mungkin berkurang, atau dia nggak nafsu makan, atau juga jadi kurang lincah dari hari-hari sebelumnya. Ini perlu diwaspadai juga, jangan-jangan memang terinfeksi penyakit yang serius ya dok ya. Artinya bukan common cold biasa. Tapi kalau nggak nafsu makan misalnya, anak tersebut 6 bulan ke atas, nah bisa jadi makanannya tidak selera. Ya.
Dianya nggak selera atau memang ada cara yang kurang tepat di dalam menyajikan penyajian? makanan. Oh, Iya. kurang kreatif atau kurang variasi rasanya Ya, gitu ya. betul. Oh, gitu. Jadi banyak faktor yang membuat anak jadi nggak nafsu makan juga gitu ya. Entah dia juga mungkin picky eater atau GTM macam-macam Iya. gitu ya, Dok ya. Baiklah, ini pertanyaan selanjutnya sekarang. Move on katanya. Oke, ini pertanyaan dari Opik Jakarta. Beliau bertanya seperti ini, dokter. Dokter, kalau anak usia 1 sampai 2 tahunan sering tersedak. Nah, ini persis seperti yang dokter ceritakan tadi ya. Tersedak saat makan. Apakah itu tanda dia alergi atau tanda penyakit tertentu, dokter? Terima kasih. Tersedak saat makan. Apa terburu-buru atau mungkin jangan-jangan ada penyakit yang berkaitan dengan tenggorokannya atau apa gitu, dokter? Cara taunya seperti apa juga? Nah, kalau setahun sampai pada saat 1 sampai 2 tahun suka tersedak, mungkin terburu-buru bisa jadi. Oke. 2, mungkin karena adanya reflux. Reflux lambung. Reflux lambung. Pada saat ada reflux lambung, dia bisa tersedak. Ini bukan GERD pada orang dewasa ya, dok? Ya, seperti GERD. Oh, cuma ini dialami oleh anak-anak. Oke, baiklah. Ini pertanyaan dari sosial media sudah selesai. Kita jeda dulu sebentar, nanti dilanjutkan di segmen terakhir ya, dok ya. Baiklah pemirsa, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami. Kami akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami di program Dokterku, disiarkan langsung dari studio El Sinta TV, 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Masih membahas mengenai batuk berdahak pada anak bersama dengan Dr. Johannes Ridwan SPA. Beliau adalah dokter spesialis anak dari Bethesda Hospitals. Dan Dr. Joe di segmen terakhir kali ini, karena waktunya terbatas juga begitu ya, langsung saja ke materi yang tadi sempat terpotong gitu ya, itu mengenai penanganan batuk berdahak di rumah gitu ya oleh orang tua. Karena kan takutnya gitu ya kalau penanganannya kurang tepat, kurang cepat, itu akan berdampak pada gejalanya jadi makin berat, si anak jadi makin gak nyaman, dan belum lagi nanti ada gejala-gejala tambahan lainnya, kan gak mau dong jatuh ke tahap yang seperti itu. Jadi treatment di rumah seperti apa sebelum tentunya dibawa ke dokter spesialis anak di rumah sakit? Silakan dokter. Pada pasien-pasien dengan batuk berdahak, biasanya orang tua harus lihat apakah dia ada pilek atau tidak. Kalau pilek ya bisa dikasih obat pilek ya, atau mungkin dikasih minum supaya dahaknya bisa lebih encer ya. Gitu. Terus artinya, kalau misalnya dia tidur, pada saat tidur pas keadaan tidur ya ditengkurapkan. Oh, jadi posisi tidur juga diperhatikan juga, begitu ya. Dan mungkin yang jangan dilakukannya justru ya, karena kan ada beberapa orang tua yang inisiatif gitu ya, memberi antibiotik gitu, karena belum tentu juga kan penyebabnya itu kuman tertentu gitu ya. Itu yang nggak boleh juga ya, dok ya. Terus kemudian tips-tipsnya juga mungkin pada saat tidur selain posisinya ditengkurapkan gitu ya, mungkin juga untuk menciptakan suasana kamar yang menyenangkan supaya si anak nyaman, mungkin bisa pakai air purifier. Iya, seperti itu gitu ya, aromaterapi dan sebagainya, supaya si anak jadi ngerasa lebih nyaman gitu ya, dok ya, napasannya juga jadi lebih lancar mudah-mudahan. Nah, kalau misalnya sudah dicoba cara-cara seperti itu, dok, selama kurang lebih 2 hari atau 3 hari ternyata si anak tidak menunjukkan perubahan yang drastis atau signifikan begitu ya, dok ya. Jadi bagaimana tuh, dok? Sebetulnya tergantung orang tua. Ya. Orang tua kalau merasakan bahwa batuknya sering mengganggu, ya, biasanya orang tua akan membawa langsung ke rumah sakit. Oke, nggak mesti nunggu berhari-hari. Nggak usah berhari-hari, karena bener. 1 hari dia batuk 5 kali masih mending. Lebih dari 10 kali orang tua, ini kenapa batuk terus, gitu kan. Dan biasanya mereka sudah dibawa ke rumah sakit untuk diperiksakan ke dokter anak, supaya tidak berkelanjutan. Oke, dan treatmentnya bagaimana, dok? Mungkin supaya dahaknya ini cepat tuntas keluar hari itu juga gitu. Bisa nggak sih berharap seperti itu, atau memang harus dikeluarkan secara bertahap ya? Atau tergantung dari
jumlah dahaknya juga atau tergantung dari jenis dahaknya juga ya? Jangan-jangan warnanya bukan bening tapi udah hijau atau apa, kan ngeri tuh. Pada saat pasien itu dengan pilek misalnya, kita harus obatin penyebabnya. Penyebab batuknya karena pilek, ya kita obatin pileknya. Kalau anak-anak yang tidak bisa ngeluarin dahak, sebaiknya jangan dikasih pengencer dahak. Oh begitu. Karena obat-obat pengencer dahak akan membuat dia lebih batuk. Jadi lebih batuknya lebih lebih banyak. Lebih gitu intensif. ya? Lebih Karena intensif ya. dia mau mengeluarkan dahak, tapi dia tidak bisa. Maka itu kadang-kadang anak tersebut dengan minum obat pencahar dahak, dia akan lebih batuk dan mungkin dengan muntah juga. Jadi selain tadi kan dilakukan pemeriksaan, kemudian jangan dikasih obat pengencer dahak yang tadi takutnya malah jadi lebih dok? Lebih intensif. Lebih intensif. Jadi obatnya tuh lebih ke apa tuh dok? Obatnya sifatnya tuh simptomatis saja. Oh jadi mengatasi gejala aja, mengurangi gejala aja. Nah penyebab utamanya nanti bagaimana? Penyebab utamanya kalau misalnya dia karena pilek, ya kita kasih obat pilek. Obat pileknya, terus artinya diikuti aja gitu ya sesuai yang dianjurkan oleh dokter gitu ya. Iya. Tapi kalau ternyata misalnya karena alergi atau penyebab tadi ada sinus atau mungkin jangan-jangan asma, bisa aja dong disertai gejala iringan gitu ya dok ya. Ini biasanya lebih ke edukasi ke orang tua gitu ya dok ya. Bagaimana untuk menghindari pencetus atau mengurangi angka kekambuhan, tipsnya juga bagaimana tuh biasanya? Kalau memang ada riwayat alergi berarti harus divakum, kasur, bantal, guling harus vakum. Ya. Boneka-boneka tidak boleh di tempat tidur. Boneka-boneka karena bulunya itu kita nggak tahu bulunya itu. Terus bahan-bahannya. Binatang piaraan, kalau dia memang alergi dengan bulu anjing atau kucing, itu sebaiknya jangan dipiara gitu. Ya, jangan didekatkan. Jangan didekatkan gitu ya. Biasanya susah ya. Oke, atau tadi makanan atau mungkin faktor cuaca atau macam-macam ya dok ya, tergantung dari alergennya juga. Sudah diatasi demikian. Ya perlu dengan dilengkapi imunisasi. Oh, ada jadwal rutin yang perlu diikuti begitu ya dok? Misalnya imunisasi flu itu perlu diberikan. Oke, jadi jangan sampai kelupaan. Dia tercover dengan komunitas sekitarnya. Kalau komunitas sekitarnya ada yang flu, mungkin dia akan mudah terserang kalau tidak dengan imunisasi flu. Karena faktor lingkungan itu sangat berpengaruh ya. Jangan-jangan dianya udah makannya udah cukup, tapi karena memang suatu waktu lagi drop aja gitu, imunitasnya lagi rendah gitu ya, itu bisa aja terkena kambuh deh gitu ya dok ya. Jadi tadi jangan lupa untuk faktor internalnya berarti ya dikuatkan dengan imunisasi atau jadwal vaksin yang perlu diikuti secara lengkap. Kalaupun tertinggal juga nanti ya bisa diulang atau bagaimana tuh dokter? Kalau tertinggal bisa dikejar. Bisa dikejar. Kemudian dari pola makannya juga ya dok ya. Kadang-kadang kan orang tua nih terlalu bingung nih memikirkan pola gizi yang seimbang untuk anak tuh seperti apa. Ada yang memang perlu tambahan susu nggak, suplemen nggak, inilah vitamin, inilah itulah. Jadi sebenarnya pada intinya kalau untuk tips pola makan sehari-hari bagaimana tuh dokter? Yang penting makanan cukup sayur dan buah. Ya. Jangan makanan-makanan yang cepat saji. Jangan diberikan makanan yang cepat saji gitu ya, atau mungkin tadi balik lagi ke cara kreatif orang tua gitu ya untuk menyajikan supaya anaknya ini kan ada juga nih yang picky eater atau yang memang gak nafsu makan karena memang ada masalah tumbuh gigi, jadi dia mungkin GTM atau apa. Jadi perlu dilihat-lihat juga ya, ini salahnya di mana nih sehingga si anak kok jadi nggak mau makan dengan dengan lahap gitu ya dok, atau mungkin teknik penyajiannya juga ya dok ya, yang mungkin banyak distraksi juga tuh yang akan. Kalau dia makan misalnya susah dengan makan padat, mungkin satu tadi katakan tumbuh gigi bisa, dua makanan-makanan yang perlu dikunyah banyak, mungkin ada gusinya atau gigi yang berlubang, mungkin perlu dilihat kembali. Itu bisa ke konsul ke dokter gigi anaknya juga gitu ya. Artinya selalu pantau tumbuh kembang si bayi atau anak sesuai dengan tahap usia perkembangannya. Dan kalaupun memang ada perubahan-perubahan yang ternyata membuat si anak ini
kok tidak tumbuh atau berkembang dengan semestinya, itu perlu dikonsultasikan ke dokter atau ke mungkin puskesmas terdekat, posyandu terdekat. Begitu ya dok ya, kurang lebih ya dok ya. Oke, dokter, kesimpulan yang bisa dokter sampaikan singkat saja mengenai tema hari ini yaitu batuk berdahak pada anak. Karena kan terkesan hal yang biasa begitu ya, tapi ternyata tadi kompleks juga loh penanganannya. Jadi apa kesimpulan yang bisa dokter sampaikan mengenai batuk berdahak khusus pada anak ini? Silakan. Batuk berdahak pada anak biasanya kita harus tahu penyebabnya bagaimana. Kalau memang karena pilek, mungkin perlu diberikan obat pilek. Dan kalau sudah berkelanjutan, sebaiknya dibawa ke dokter atau ke rumah sakit terdekat. Oke, baik Dokter Jo, terima kasih telah berbagi ilmunya. Mudah-mudahan bawa banyak pencerahan gitu ya untuk khususnya ibu-ibu muda gitu ya dok ya. Terima kasih sekali lagi ya, sukses juga untuk Bethesda Hospitals-nya ya. Terima kasih. Iya, sama-sama. Dan pemirsa, jangan lupa Senin besok dokterku temanya itu yaitu mengenal OA lutut lebih dalam. Bagi yang ingin bertanya silakan kirim via email ke drkuelsinta@yahoo.co.id. Jangan lupa format lengkapnya, nama, usia, tempat tinggal, serta pertanyaan detailnya ya. Dan atau juga bisa juga bergabung di dialog interaktif di 021 2520 666 pada Senin besok ya. Dan pemirsa, terima kasih Anda telah mengikuti program ini. Jangan lupa untuk terus ikuti program Dokterku setiap Senin sampai Jumat. Akhir kata, saya Rini Ayuning Tias beserta seluruh kru yang tugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Terima kasih dan sampai jumpa.